Uwẹ ladian ọkpa na rhulẹ ọkpa. Ọni mẹ. Wẹ. Epa. U ye ẹtin ya kpọtẹ mwẹ wa. Ẹtin. Wẹ. Epa. Wa mẹ ni rhọkpa. Mẹ mẹ mi rhọkpa. Wẹ ha mu wa. Eh? Ne ọ yan ẹmwẹ gha rrie ẹkpugbo, ne ọ ma yan rrie ẹkpe court. Wa, ku wa kọ ka gbe ẹke ne ọ gu uwa uhunmwu na ya rre, wẹ mẹ gbe ne uwa lẹ, wa ye court. Ma yo. Wẹ mẹ gbe wa vbe a ye ghan ẹmwẹ property. Ma yo. Ma gha yo. Wọ́n yẹ hu mi. Vbe ẹvbo mi Wọ́n yẹ hu mi. Wẹ hu, wẹ hu, wẹ hu. Wẹ hu. Pascal, wa ma e te ẹmwẹ na hia mu Pascal otọ. Wa ma e te ẹmwẹ na hia gba ọghọ ọmọ nọ sia ẹ. Ọ na si ẹvbo na gbe Pascal, wa na de, wa do e. Wẹ tota ẹvbo na ye Pascal ra agbọn. Wẹ tota ẹvbo na, wa zẹ obọ, zẹ owẹ. Ne uwa rhie ẹkpo gbe vbe agbọn. Ne uwẹ Pascal na tuẹ wa khian. Ẹguẹ. Oh. Hey. Ọ ti ma sẹtin temi ne ọ miẹn rhie imi na. A do rhie rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho lọbọ ẹre o. Hey, Ọnise, oya ne u ye gbe ẹre na, u like ẹre? Wa tẹ ẹmwata ma mwẹ, wa ẹsẹ gba ẹre ọghe ga. Gba ọghe tẹ ẹmwata. Okiekie ne ọ ya ọghe gateman, vbe otọ ya de emwi ne I si mu wẹ, I ma wẹ emwi rhọkpa. Wẹ wẹ eva khuẹ na a ti settle wẹ today. But ma vbe information tama wẹ, wẹ la oko ni vbe ẹdẹrriọ. Ọsọkun gualọ ya tama Frank wẹ ne ọ gu mwẹ rhie Indomie. Ọfo, I ma wẹ emwi rhọkpa. So, ọni ọkpa ọtan wẹ ya ta vbe oko ni. Ọfo, ọni ọkpa nọ, ẹvbo ne a mu mwẹ rrie oko ni. I ma wẹ emwi rhọkpa. Larry, wẹ tama mwẹ. I na do find out wẹ u mu bọbọ, eh? Ghe, emwa na, I a fi a mu rhie wẹ rhọma. I rhie wẹ rhọjẹ, I a mu ohun datọ. Erhẹn ke ya giẹn wẹ nana ya fẹfẹ. Epa. Ki gate mẹ ya ladian. Eh, moto wẹ, moto wẹ, moto wẹ. Wẹ ne u kie gate mẹ, I rhie meeting. All right, vbe ẹghẹ na? I rhie meeting Sagin. Meeting Sagin. Ẹghẹ sẹ nẹ, ọ khian ya donate Sagin. Ba wa ta ghe, ọga mwẹ, wa ta ghe. Kie ẹkhu nẹ ne u gẹ ladian. Kie gate mẹ. Yes, sir. But moto wẹ dia. Exactly. Who be that? Well, I dey come now, I dey. Oh, sister, na you? Sister Amanda. Dọmọ sa. Welcome o. Wẹ se. Ẹ ma da ro wa. Ẹ, ro wa. La wẹrẹgbe. Kọ, kọ. Wẹrẹgbe. Ke gate unu ladian. I te do miẹn. I wa ke gate unu ladian. Wa bọ fi ẹkun lelu a. Wa gualọ yi. Wa vbe gbe mu ẹbọ vbe rre do agbe mwẹ ọmọ a. De na kunkun. Ha? Do your own, I do my own. Ma ka wẹ, ka wẹ. I hold you before. Go, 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 go. Mẹ ju wẹ dia. Ẹ na gbe. Gate man, kiro nẹ nọ ladian. Wọ help you. Kie nẹ nọ ladian. Wọ help you. Okay. Ma ti la ka tẹ vbe ye mwẹ. La, madam, u tama. I will told him. Aka mẹ, wẹ sẹ. Kọ yi. Ẹ wẹ mẹ tẹ. Ọkpẹ bọ na, ọkpẹ bọ na, ọmọ na mẹ ka gbo vbe yu wa. Wẹ bo yi. Agbẹgbọ nọ ahẹn mwẹ. U ma na rhuẹ wẹn. Ẹyin ọka gba. Ẹyin ọka gba. Ẹ gu mwẹ gbe yu a o. Rhunmwuda egbe wa kọn khian mwẹ na. Ẹ vbe gbe kiro nẹ. Imẹ obọ wẹ rrọọ. Obọ wẹ rrọọ. Ẹ vbe gbe kiro na, madam la gate na, wa kiro. U na kere kere tuẹn, u na yọn ghẹghẹ amada nọ, ẹ kiẹ nẹ, ẹ ghe vbe gbe la e compound na. Wẹ emwi ta na? Yọnẹ, detective. Wa iwinna ne ọ mu. Wa ne wa fẹ gẹ, wẹ re do. Wa fẹ gẹ, wa mu dado, asẹn khian. Ọkpẹ bọ, ọ rukpo ghẹ ya ka gbo vbe yu ẹ. Kere nẹ nia, abọ a la wẹ gbe. Ivbi wa fẹ, ye wa fẹ kiguere, iran kpa, evba ma guẹ kpa sẹ a. Ovbi uwẹ, wẹ hia guẹ nọ gbọtuẹn. Wẹ hia guẹ tuẹn. Wẹ hia guẹ tuẹn, nọ gbọtuẹn. Evba na do, wa rre ko fo ekpẹdẹ ne kpurri owa. Idiot. Is that how to investigate person? Ọ vbe rre de na, wa tu zẹ, wẹ yan gbọtuẹn. How do you know wẹ yan gbẹ? How do you know wẹ killer? Detective. Wa worry vbe agbọn. Ọ sẹ ye mu wẹ ọ. Yala. Ọkpẹ bọ na, ọ vbe, I say you are a witch. Idiot. That's why I react, that's why I react. Ọ ti ma sẹtin temi ne ọ miẹn rhie imi na. Ee, a do rhie rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho nọ vbọ re o. Ena mẹ mu o. Gbe a ma miẹn eke na rrie, eke na ke dee. Ọ ye mwẹ wẹẹ, obọ uwẹ, ẹ i mẹ lele emwi hia fẹfẹfẹ yi. Levba sẹ evba, ẹgbẹe vbe tie mwẹ, iran wẹẹ ne ima diguẹ, ne u lele mwẹ ra diguẹ, ne u do ya talọ ma enikaro emwi ne ọ sunu. A ye dian, a ye dian, a ma miẹn otọ ẹre. A arrest agbọn vbe emwi ni rre owa, ke ne a ma khẹke na arrest, ke ne a khẹke na arrest, a mu ehia. A ma miẹn otọ ẹre, ẹgbẹe na ghi zẹ owẹ ne ima rẹn gba dee, ne u do talọ ma enikaro. Na miẹn emwi ne ọ gbe ovbi ovbi iye mwẹ. Iye, emwi ne u khare ni sẹ. Uwẹ, vbe hia na nian, ubi mẹ wẹ lọ ikọ ye. As a investigator, or as how? Wẹ ma police nọ investigate matter na? Amen. A ma wẹ te u hẹn wa kha wẹ imẹ nọ. Amen. Ọnii na bolo fua. Ọ ghe wẹ imẹ lele uwa rrie igue. Da ya talọ mẹ enikaro or whatever. Iye, I mwẹ obọ vbọ ni. I'm a Christian. I mwẹ obọ vbọ. Emwi hia sia ni police, iran gu mwẹ fish out, ọmwa ne ọ mwẹ obọ vbe ne ọ gbe Pascal, ne imẹ lele uwa rrie igue. Ọmwa ne ọ gbe Pascal ọdafẹn, ọ khian vbe wo lele. Ẹ wẹ Christian khin, ẹ wẹ Christian, ẹ ọnii ma ta na. Do wu wẹ yo wẹ lele imẹ a rrie igue na, ọnii rhie ma wẹ, u mwẹ obọ vbe emwi ne ọ gbe ọdafẹn. U gele mwẹ obọ vbọ nian, la wo wo la, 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 la. U mwẹ obọ vbọ o, rhunmwuda, uwẹ. Emwi ne ọ khọn wa ne uwa think. Ẹ ke ima wẹ do gui o. Iye, I ma vbe ma wẹ gui. Ẹ ke ima wẹ do gui o, rhunmwuda, ẹ ọ ghẹ zọ mẹ ye na. Emwi ne ọ rre ototọ ẹre, mẹ ho ne imẹ miẹn, mẹ ma na miẹn nẹ, mẹ hẹ wẹ, a, u do rrie, a ghi kpa, ọ wa de gbi. Okpia ma rua ẹre, okhuo ma rua ẹre, afianma ma fian ẹre. Uhunmwu ma va ẹe, oni ma gbe ẹe. Ekuku wẹ. Ọ mu eti nẹ, eti. Na bi mẹ rẹn otọ vbene imẹ khian ma sẹ na, mẹ ma miẹn kene a ma mu eti ne eti na gbọmwa. A? Egetima. Eni ya rre ne usun. Wa eha na, wa emwi ne ọ gbe ovbi ovbi iye mwẹ na, wa emwi ne ọ gbe. Wa u lele mwẹ rrie igue. Vbọ si ọnii rre? Hẹ, ọnii rre ma wo ma ọ na miẹn ototọ ẹre kekherriọ. Ha? Vbe wa guan na, u rhie obọ ka gba mwẹ. Kaka, ne ọ rhirhi khọn wẹ wa ta nọ. Emwi ne ọ sunu, emwi ne a ru vbe ekhọe mwẹ. Okpia ne ọ talọ gbe ọmwẹmwẹ nọ. Mẹ iran wa khian ọmwẹmwẹ. Sokpan ne imẹ rẹn emwi ne ọ gbe ovbi ovbi iye mwẹ, I ma na miẹn ọẹn, mẹ kpa owa na rre. Igue nọ, wẹ a ye. Ọma. Ena ye na. Wa gbe vbiẹ, wa gbe vbiẹ, ekue ku vberriọ. Ọlọghọ. Ọ gba gbọn ya egbe ban. Emwi ne ọ gbe ban, a miẹn vbe ban. A na miẹn wa, everybody na base everything on my head now. Wẹ lele uwa rrie igue. Ne uwa lele uwa ya talọ ma enikaro ne ima vbene uwa ya viọ ye otọ hẹ. Ọmwa ne uwa rhie obọ fi problem wa gualọ. You people will not succeed o. You will not succeed. Police will, iran find out ọmwa nọ bọ, uwu ne ọ gbe Pascal. Ẹ na ne uwa talọ na na. All this kind crocodile tears, all this kind fake concern, wa ya do a show emwa na na. I just want to be quiet o, for the sake of my child. That's why I'm just keeping people quiet. Ẹ ti mwẹ emwi a ta. What kind of concern is all this? A love na ma show with Pascal Aragbon na do a show nẹ na wọ wu nẹ na. Where were you people with Pascal Aragbon? Did you show him this kind of love? After his demise, about to show all this kind fake love. Wala o. Wala o, ne ọ ma khuẹ gbe gbe iwẹn. Ne ọ ma khuẹ ọre gbe gbe iwẹn. Iran wu wẹ gate man do wa. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Right now you are under arrest. Ah, yeah, sir. Yeah, sir. Then you have the right to remain silent. Because whatever you say or do here will be used against you in the court of law. Noted. Noted. Ma find out is everywhere. U ke gate na ye otọ, ẹdẹ ne ọ gha wu. Ah, ma gba ma eva officer la, ọ ya ba mwẹ ba mwẹ. La ọ. Ah. Ẹdẹ ye otọ miẹn, ma gba ma eva. Right now. Brother. Yobọ wẹ mẹ. Huh? Oh! Jesus! Uwa lele ma rrie office for further investigation. Ew, ye mwẹ, ma brother, mo gbe, mẹ ya wo brother, mẹ, mo gbe ti. Ire wa, oh! Ibe ni mo na ra. Take him. Eh, brother, la o. Get what, iwa go be your man to move. Oh, iye wa. Iye mu egba o. Iye mu egba o. Iye mu egba o. Ma da si mwẹ, ma vbe ma vbe yi o. Ah, what's up? Police, I do arrest the gate man right now. E gate man? Te vbene gate man si vbọ? Sandra. Iran wẹ make confession wẹ wẹ, ẹdẹ ne irẹn ke school rre, a die owa ima ghẹ, ẹdẹ ne incident na wa happen. Wẹ wẹ e gate na dey open, e gate man ma rre evba ni. Ẹ police na wẹ gate man should come for questioning. Wẹ vbọ ise ne ọ ma na rre e gate vbe ẹghẹ ne incident na ya take place. Is one of the suspects, as in they are suspecting. Iran mu gate man. Oso wa, ọ ma miẹn gate man vbe gate. Ọni miẹn wẹ irẹn ọgbọn ọmwa ne ọ wa. Amada, egbe na ya wẹ mẹ nẹ. This thing is involving so many people that I'm telling you, and the whole thing is getting me confused. Ọnọna, na ghe wẹ a vbe do arrest ovbi mwẹ. Eh? My own, what I just want is let them through with this their investigation, and so that we can lay Pascal to rest. Ọni ọ wa need right now. Mẹ ma understand arrest this, arrest this, arrest this. Iran wa suspect agbọn ya. The cook is the major person, gate man or whatever. A do arrest ẹvbo na. Ẹ Sandra vbe ya confess evba ni. Wẹ wẹ erha irẹn miẹn ghe gate open ye otọ. Iran na mu gate man. I just pray we really find the real culprits. You understand? I pray so too. I just pray because the whole situation, I just, for me, I just wanted to, I mean, be done with their investigation and so that we can lay Pascal to rest. Very important. Ọni ọ wa need now. That is what I want. Erha ima miẹn sẹ vbe iye mwẹ. Iran rre iran mu gate man. Gate man? Iya. Ah. Ọ ya sunu ne iran mu gate man. Ẹdẹ ne ovbi mẹ wẹ irẹn ke school la owa na, ọ wẹ irẹn dia yan gate ye otọ. E gate man ma rre evba. Iye yu rre otọ. Ẹhẹn. Ọni rhie ma wẹ, ọ ti le obọ nọkpa, a dee, do wẹ emwi ne ọ ru. Erha ekhọe na nian. Ọ khẹke ne a muẹn. Ọ wa khẹke. Vbe ọ gha ye? Ọ wa ye gate rhie otọ. Ẹ o, it's unfair. Because wa ghe matter na, I ma sure ghe gate man mwẹ obọ vbe ẹvbo na. Ọ ma ke na arrest gate man ba ẹre. Ọ khẹke. E gate man, gate ọ ye nian. Ẹhẹn. Ẹ ta lele a fian ghe gate man vbe gate. Ẹhẹn. Wọ kan gate kan, nọ sunu. A ne a kha na, ne ẹghẹ ya kie ẹkhu ye otọ ni, ọ ma ti gberra. Ra yẹn ti vbe a dee do wẹ exhibit ni. Na ke. Ẹmwata ni wa khin, ẹ vbe mẹ ta na ọtẹn mwẹ. Iya. Ẹ o, e gate man, ọ ghi wa sẹ ọtẹn ima ne ọ wu na. Ẹ o. Ẹhẹn. Ẹ o. But wẹ tama mwẹ ọkpa ne ọ ma gu understand, eh? E logic police ẹ na khin wẹ iran sunu scene of the crime ni, iran sẹ iran arrest emwa ne a rhie, arrest agbọn ya fẹ. Ne iran make na sẹtin collect ighe bail, ẹ police ye. Ẹ o, wẹ ya kha na. Egbe asoji, ọ ọtẹn ima na mu ba ẹre. A ma mu ovbi mẹ. Ovbi wẹ rọ. Wẹ ma sẹ ovbi ima na mu ba ẹre. Wẹ gha sẹ ye gate man wẹ ma. Ovbi wẹ na mu ba ẹre, ẹ mẹ a sọ ye, ẹ di mẹ bi dọn ye. But gate man na rre, gate. Vbọ yo nọ na ye gate otọ? Ẹ o. Ẹ o. Ọ wẹ di mẹ bi dọn, ẹ di mẹ bi dọn ye vbe ni khin. Ẹ o, iyeke wa ni. Ẹ o. Ọtẹn mwẹ, ẹ dẹdẹ rhie anu a. E gate man vbe ọ gha ye uwu levba do ya gbe ọtẹn ima. Egbe tọ ya te evba sa gate. Ẹhẹn. Ma miẹn ọ ladian unu. Ghe, ọ ye mwẹ wẹ, ifa wẹ ma bọ mwẹ, a gha mu wẹ ba ẹre. A mu mwẹ ba ẹre. A mu wẹ ba ẹre. Ma sẹ. Ya ghe o. Ẹhẹn, ukpẹvbe, ugbegue ne ọmwa ne ọ ru emwi. Iya. Emwi ma na ọkpa ẹva, a mu mwẹ ba ẹre. Ya ghe o. Ẹ si kweku wẹ bọ, wẹ una. Wẹ ne ọ wa rhie igue ne iran ya, the police ya rhie igue ne iran ya arrest ọjọ, wẹ arrest agbọn ẹfọ rre evba ni. That thing ya go arrest. Ghe, ọtẹn mwẹ. Wẹ sẹ kweku, ọ gha bu ẹmwata, ẹmwata rọ unu. Sisa, ọ wa ma. Vbene ọ wa sunu, ma gha si igue, a gha khama iran, ne iran ghẹ dọlegbe gie lele ima. Ẹ dee. Ẹ ghi lele ima dee. Ẹ dee. Wẹ. Ẹ u dee. Ne imẹ ghi rre. Ao. Ne imẹ ghi rre. Wa i do. If I no come, wa odẹ. What's it? Di mẹ ma rre, wa odẹ. Wọ si ẹre ne odẹ. Ovbi odẹ nu ẹ kere ni. Ahọn dẹ nọ. Yeah, ahọn dẹ. Dẹ na no road o. Na you no road. Na na ta wẹ do kpọlọ ni. Iran wa sẹ do bẹ iran iwi. Yeah. Iran iwi. Yeah. Ọnọta vbe do dẹ a. Ẹ do dẹ ovbi mwẹ. Hey, mama, ọdọ ma nọta. Sister, as you see them so, they no know one road. Iran sẹ do te iran wi. Na you dey show them road. Ọ ma vberriọ ni. Ẹ ghi lele ima rre. Deghẹ ima rẹn emwa na ya dee. Ẹ ghi lele wa ya. Ọ ma, sister. La tama okhian ima ne ọ rhie evbare ne ima mwẹ egbe ma nẹ. Ah? Agua. Agua. Wọ mwẹ egbe, wọ mwẹ egbe nẹ. We dey hungry. Ah? Who? We. Wọ mwẹ egbe ma na. Agua. Ma kpẹ na keta lọ. Ne ọ rhie evbare gu uwẹ. Ẹhẹn. Ọ tuẹ rhie, ọ mu ẹtin kẹkan. Ọ wu. Ọ de gbe otọ ọ wu. Wẹ he vbe rhie evbare mwa nian. Ẹ tie ọnii wọn. Evbare vbe ma hia re. Ẹ tie evbare, ọ different nian. Wẹ ne ọ rhie evbare ne ima re. Ọ tu wẹ wu. Ọ vbe wa rre mortuary. Evba ghe wẹ kha wẹ, ne okhuo ne ọ mu evbare gbe ne uwa re. Ma mẹ agbọn. Ne ọ wọ khian lera, vbe ọ khe ma khian lera. Ayankuo. A ma mu igho yọ hua. Yẹn kpa nẹ ma. A ma mu igho yọ hua. Yẹn kpa nẹ ma. A ma mu igho yọ hua. Yẹn kpa nẹ ma, du wẹ mẹ rẹn. Di iyẹn te zuọ, mẹ ye gie ọmọ ne ọ mu evbare rre. Ẹvbo ọnii ọkpa, ọtẹn ima mu ẹtin ima ọ wu. Wẹ wẹ ne ima do rhie evbare mwa. Wẹ vbe ẹ ma vbe wẹ. Ẹ ti wẹ na mu evbare wẹ na. Ọ ma mu ẹtin ọ wu evbare mwa. Ọtẹn ima sẹtin te emwi ne ọ miẹn vbe imina. Wa ma ghe mwẹ ghi ghogho ne ọ vbọ re o, ena mẹ mu o. Osa kpa ghi rẹn, enọ ya kọ gha emiogho, wa ma do ghe mwẹ o. Ma bọ da mwẹ gbese na, ma gbe na. Ghe, igho ne u ta ẹmwata ma mwẹ. Wa gha ye, u na kie gate ye otọ ẹdẹ ne ọ gha wu. So, uwẹ kie gate make na ti wa gbe wa make na lẹ. Ẹ gbọ ga wa. Ẹ jẹ dọ ni, I ya rhie, I ya rhie emwi ne I ku wa. Oh, u ya rhie emwi yọ emwi ne ọ wọn, eti ne ọ wọn. Ẹ wo, ọghe ọga ne ọ wu ni, ẹ mọ gbọ ga. Ọga tobọ ẹn gbe gbe. Ah? How? Why ya sunu wẹ? Ọga rẹ ọre otu, ọre kọnti. Ọ si ọkpa iran wẹ ne ọ do a tue vbe owa, ohan iran ya fẹ iran họn. Ọnii ọ khama wẹ ẹghẹ, sẹne wẹ, iran ni de sa gie ọghẹ. Ẹ na mu ga kpa, ẹ mu ga kpa. Wẹ họn vberriọ vbe ọ tae. Ẹ, miẹn, ọ record. Mẹ sẹ record ne ọ ye ni ọ gbe ba. Ẹ wẹ a ni de sa gie ọghẹ, ne ọ deliver sa gie ọghẹ mu nian. Vbene uwẹ tama mẹ na. Ẹ. Ma papa lahọ, ẹ i gbe mwẹ, a rhie mwẹ ye emwa rre lahọ. Emu wa vbe rre owa koko, lahọ, wa lahọ. Ọma, I dee. Lahọ, wa bu mwẹ gbe, bọda mwẹ gbe se. Ah! Oh, wọ vbe ya fi ma vbe rre. Ah! Oh. Kevin, come. Ma vbe just say it. E police wẹ ne u try ne u sẹ office ọghe iran wẹ, iran wẹ iran know some few questions. Ẹmwẹ wọ best friend ọghe uwa mwẹ, so they just want to find out some certain things from me. Ẹo, ẹo, ẹo. No problem at all. Yes, yes, no problem. Just wa sẹ evba ni wa nọ. Few questions iran wẹ iran nọ wẹ. All right. Wẹ try ne wẹ sẹ evba. Ọ ma nọ. Iran zẹkpẹ. Officer. Madam. Àmọ́ ọ̀gá wẹ I call ẹ nẹ, ọ wẹ iran sẹ office uwa do miẹn uwa. Okay. Meanwhile, ọ ma give me understand. Why are you people inviting to your office? Oh, what's up? Madam, enough ọghe ẹmwata. Ọga mwẹ otọ khẹke ne ọ divbi nọ ta. Rhunmwuda ọmwi ne gate man ni solo sẹ odẹ. Ah, e gate man ghi ma? Yes, ọmwi ne ọ solo sẹ odẹ. But, wẹ wẹ ne a ye na gba egbe nẹ. Rhunmwuda eke ne a mwẹ lala wa, evba ke zẹ obọ ẹre. So, wẹ ne ọ di vbe nọ ta. Okay, e wa la ẹrọ, khama ọga wẹ I call ẹ nẹ ghẹ ọ rre. Ọ ma, madam, no wahala. Ah, make sure wẹ rre o. Ọ rre, ọ rre. Okay. Iran zẹkpẹ. I will understand. Iye ma khama wẹ ne ọ ghẹ fi wẹ la kitchen na. Abi te a vbe do poison ọvbehe, wa vbe do gbe ọvbehe a? A na khin ọgọ mẹ guan na. A rhie audacity ni nẹ. Uwẹ pretend u ma hẹn, abi ne I degbe introduce egbe mwẹ ma wẹ. Hey. Vbene uwẹ wa sẹ ne ọ vbe a miẹn, wẹ a miẹn mwẹ vbe kitchen ọghe mẹ. A rhie ẹtin ni nẹ. Mẹ wẹ te ọ ya miẹn. Ẹ o, ọ wa sẹ mẹ a na miẹn. Hàn? Erha uwẹ wa reduce mwẹ khian, erha uwẹ wa ya mwẹ ya khian. Vbe iran rhie wẹ khian? Vbe kitchen ọghe mẹ. Wẹ ne ovbi ọkhan kherhe na, wẹ a miẹn mẹ, mẹ vbe kitchen ọghe mẹ. Ẹ mẹ wẹ. Ekẹn ọdẹ ne ovbi ẹvbo mu hin, ẹ mẹ wẹ yeye. Efoto ọmwa ne ọ ghi hin. La ọ khama mwẹ. Erhuẹ ke gba. Hàn? Erhuẹ mwẹ gba. Ọdọ yi na kẹ ọni ka ka mi je nẹ, because mẹ mu gualọ na na. Pascal. Pascal, u mwẹ egbe. E kitchen ọghe mẹ. Ovbi ọkhan kherhe ne ọ ma sẹ ejovbi mẹ, ọ wẹ wẹ vbe miẹn aro vbe kitchen ọghe mẹ. They have reduced me to nothing in my own house. It's all right. Amẹ ne ọ bi, ọ gban wan. A ghi nọ lele. Look at my kitchen, it's all messed up. Messed up. Tèmi nọ miẹn vbe mi na. A do rhie rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho lọbọ ẹre o. Ena mẹ mu. Wẹ na khuẹn nonsense ne uwa vbe gate man wẹ ya do yi. Mẹ vbe gate man, wẹ nian. Ọ na ya report mwẹ ma police wẹ ọ cut kie mẹ. Dede this morning. Ne imẹ ke lolo ọdafẹn wẹ ghe ọse mwẹ khian. Wẹ, mẹ mu egbe dẹ wẹ erha ima rhie anything court. Kevin, mẹ ma understand the word na because ọ wi mẹ cultist. A wa wẹ cultist. Ẹ worry, e problem rọ. Mẹ ne emwi rhọkpa ne iran khama uwa vbe gate man, u ma ne uwa so ima, e gate man wẹ ọ na ya confess my police wẹ mẹ ọ rhie ọdafẹn wẹ ye court. Okay. Eh? Vbọ si egbọ ni rre? Kevin, vbọ si egbọ ni rre? Kevin, wait, you have to calm down. Calm down for what? Calm down. This is deformation of character. What nonsense na? Utẹ wa eva, you both will hear from my lawyer. It's okay. How am I saying na, Kevin? Kevin, Kevin, now. Mẹ na hu problem na. It's okay. Mẹ na hu problem. It's okay. He's just angry. Ya gu ẹguan. Vbe gate man na vbe ya ta wẹ Kevin ọ rhie ọdafẹn mwẹ ba occultic group. Ọdafẹn mwẹ rre court ya. Ọsẹ, wẹ, my husband is not an occultic person now. Don't stress yourself now. Calm down. Talk to him. Calm down. Kevin wi mẹ ọmwa nọ, ma vbe gate man ko gba plan ẹ. I will talk to him. Maybe all this stress up. Ya gu ẹguan. Anyway, what is all this now? What is going on? Mẹ na hu emwi, mẹ na hu problem. Babe, can you calm down? It's okay. Ya gu ẹguan. Eh? Maybe it's stress. Eh, Ọsẹ, ya gu ẹguan. Wa bo dia. A ma ta nẹ, I ghi tie ẹre. Tie ẹre, vbe ẹbọ emwi khẹ. Amama! Ẹi mwẹ ma! Ẹi mwẹ ma dada! Ọ wẹ kpan. Ọ wẹ kpan. Ọ ni ma yẹ ka wẹ mi na tie ba. Ọ wẹ kpan. Madam. Tu egbuẹ. Ee. U tu egbuẹ. Odẹ ghẹ sọnnọ fian ye ima egbe nian. Ima rẹ lẹlẹ rre odẹ do. A gha khian gha dee, a gha khian gha dee. Ugbẹn hia fẹ rria. Ẹghẹ ne ya mu ọda gbe mwẹ gha gbẹn. Ra ne I gha dọlọ yan mwẹ ye vbe rhu. Ẹ ya lẹlẹ rre odẹ do, odẹ ọtẹn do gbe. Ọsẹ, u ye vbene u ghẹ ghi viẹ. Ọ da mwẹ. E job ghi ya winna. Ọ da mwẹ gbe. Sokpan, uhunmwu ne ẹgbẹe gie, ẹ na khin, ẹ mọta, wẹ ọ da ya tẹn. Amen. Uhunmwu ne ẹgbẹe gie, ẹ na khin, ẹgbẹe wẹ na tama nuẹn. Ne u la wowo, emwi ya fẹ ne ọ tian sẹ ra. Ebe ọghe owa na, ebe otọ ya fẹ ne ọ ghi mwẹ, ya sẹ ẹgbẹe isi iwinna. Eke ne u rẹn ghe property ọghẹe ghi ye, ebe ya fẹ ọghe ne u viọ ẹre, ne u viọ ne ima, ma viọ gha die owa. Erriọ nọ. A ke miẹn wa wẹ emwi ne egbe ẹre, ọghe ne u viọ rre. Uhọnra. Kevbe wẹ avbe emwa hia ne a yo lakpa ya mu nọ, ẹgbẹe wẹ na si iran ya. Na miẹn na, ọtẹn ima. Uwẹ. Eh, wa dọmọ. With all due respect, ena hia ne uwa talọ na ya fẹ, erha isi iwinna ne ọ winna, ebe otọ ọghẹe, ekene property ọghẹe hia ye, mẹ mwẹ obọ vbọ hiehie. Rhunmwuda, e Pascal wa mwẹ, ọ i rre mortuary, a ma he kha wa he hẹ ẹre. Ẹgbẹe na te mwẹ property, ẹgbẹe ma te mwẹ vbene a ya hẹ, ẹgbẹe ma te mwẹ ẹmwẹ ọmọ ne ọ si ẹre, wa ẹgbẹe a te mwẹ property, wa lahọ, I mwẹ obọ vbene rhọkpa rhọkpa. Eya, wọ wua, ẹgbẹe ọ ra fi ya ra, ẹgbẹe ima ọ ma ra fi ya, emwi ya fẹ na wo na ru, ọ i kere uwẹ lele ima, rhunmwuda wẹ, ẹgbẹe na, ọ na do wọ dọ. Wa dọmọ. U viọ emwi ẹre. Vbene I tae baba, e Pascal wi mẹ, a ma he hẹ ẹre, rhunmwuda ọna, ena ya wa ta na rhọkpa rhọkpa, I mwẹ obọ vbọ. U mwẹ obọ vbọ, ọma. Owa na gua. Epa, owa na gua. Ovbi uwẹ nọ. Ẹ o. Ẹ o, de wa i hui, hui, hui bana. Abọkọ ma rhie obọ ye otọ nẹ. Ẹ, iyẹn na guọmwẹ egbe si ma. Ẹhẹn. Ọnii ne I gha ta vbe ẹdẹrriọ. A gia gu ẹguan, abọkọ gia gu ẹguan. A gia gu ẹguan, abọkọ ẹ gia gu ẹguan. Adeghẹ abọkọ na dobọ rhie obọ yọ iyeke. Ọ guọmwẹ egbe si ma. A ma guọmwẹ egbe nẹ. Ọ wẹ ju, ọ respect. Iyẹn. Vbe kere mẹ ye, imẹ nọ ye America. Ọ guọmwẹ egbe nẹ, dẹ owa ne imẹ ghe, I a viọ obọ nẹ nẹ. Mẹ a viọ obọ nẹ nẹ. Gbe, gbe okhuo nọ. I viọ obọ nẹ. Gbe okhuo nọ. Ẹ viọ obọ nẹ. Wọ nẹ viọ obọ nẹ. Ẹ o, nẹ, ẹ viọ obọ nẹ. Wọ, wọ. Ẹ o, davbe ọ. Ọ wẹ ju. Ẹ viọ obọ nẹ. Wẹ mẹ nọ ye America. Ọ wẹ ju. Ọ wẹ ma hia gbẹrẹ otọ. Ọ wẹ ju. Mẹ, mẹ, mẹ. Ọ wẹ ju. You can't say that. Respect. Ọnii yẹn ma rhie yo, yẹn ma rhie. Ma sẹ ba ya kha na. Ẹ wa nọ. Ẹ o, ivbi ye mwẹ. Wa wa khian. Wa i ta. Mẹ rre emwa na na. Eke ne ọ rhirhi a rrie, mẹ a lele a khian. Wa tọ. Dọ ya khian imọto, ọ ya khian otọ, a wẹ mẹ a sọ. Wa, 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 wa. Mẹ rre emwa. Wa tọ sẹ dẹ. Mẹ ni rrie. Emwi ọkpa ni ọ ni wa tama ruẹn, ẹ na khin. Ọ gha ladian, gie gha khian. Sokpan owa na, wẹ wa ka bọ rhia oyọ, ne u gha ghẹ ẹre. Ne irẹn lele vbe ọ rrie. Ẹ lele. Ẹ lele ke ima khian otọ. Ẹ lele. Sẹ ẹre, emwi ẹgbẹ na, ọ tie ẹre mu, ọ na gu egbe vberriọ. Sokpan owa na, ẹgun ẹmwẹ wọ rrie, emwi na i tie ẹpin ni, ọ na rhie ladian owa na. Ọ wa rhie, daddy, so, wẹ wa so ne u vẹrẹ. Mẹ te, mẹ a ya so ọmwa na wa họn vbe iwe. Wẹ gha so, udu gha vẹrẹ, na ma wẹ ọmọ ne ọ wu na wẹ wa biọ. I ma ghi rẹn mama o. Gu ẹse miẹn, u ghi gu ẹse miẹn, a wẹ imọto nọ, wa na wẹ u gu ẹse miẹn. Ọmọ. Ne avbe ọtẹn mwẹ ne ọ dọ ya mu ẹmwẹ kpa ya tama iran vbe igue, ẹko ma kakabọ rre nẹ. Iran wẹ ẹ i re emwi ne a gie vbe Ẹdo, vbe igue vbe odọ ẹmwẹ do a ta vbe Ẹdo. Ẹmwata. Because wẹ wẹ egbe ne ọ ye na na sunu, agbọn ya fẹfẹ te wa lovbiẹ viọ uhunmwu obọ ọkpa. But vbe khin mẹ, I wa ne wa do khama wẹ ne uwa dey very strong. Emwi ne ọ wẹ that belongs to ọghe ọdafẹn ruẹ, ẹ gie ọmwa khian vbe obọ miẹn ruẹ ẹre. Wẹ ne I khare na? Adeghẹ u ma biẹ ne ọtẹn mwẹ nian, ọnii gha do ghae. U biẹ nẹ nẹ, at least, Ẹdo ya kpe itan wẹ ọmọ a ya yan dọ. So long wẹ ọmọ igho yọ vbe uhunmwu, u biẹ nẹ. So, ẹ gie emwa intimidate ruẹ, miẹn ruẹ ne ọ wẹ. Wẹ ne I khare na? Ọ gha ghi dọba burúkú wẹ erriọ ẹmwẹ ghi sẹ, a i mu a rre court. Ẹre mẹ vbe zẹ vbe yọ. U mu ẹzọ na rre court. Ne a ya miẹn wẹ ma ne ẹgbẹ, ẹgbẹ mwẹ nọ o, sokpan irẹn emwi ne iran gha sẹtin ru. Ne a ya miẹn wẹ ma ne ẹgbẹ do khama ruẹ ne u kpa yan owa ọdafẹn ruẹ rre, vbe a wẹ ne u gha rrie. So, u mu case a rre court. You are informing the lawyer wẹ, ghe ma ne ẹgbẹ khian ru. So time to time, ya do a give you information to guide you, ne ima ya la hẹ. But I know wẹ ima ne ẹgbẹ na mu ẹzọ na rre court, ẹdẹ rẹ ọdọ ma khian ya winna ẹre, because ọ mu igho ye uhunmwu, u biẹ nẹ nẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, dọmọ. Uwẹ ọkpa ẹkan mẹ miẹn ye ọmwa. Ke obọ ne emwi na na ya sunu, vbene dada ọghe ya rrie emwa na. Mẹ rẹn ne ọmọ ọghomwẹ ne ọ maa. Ni bun ni ke gbẹwa, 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 ẹ i yan tuẹ ọmwa na na. Uwẹ ọkpa ẹkan na, ọ vbe dẹdẹ vbe wẹ ọ ta ye ọghomwẹ. A khian dee na, ẹ i wẹ rhunmwuda ne u na rre emwa na. Ma ọkpa ma rẹn eva, sokpan ọkpa nọ, keke ne emwi na na i ke dee, Osanobua, Osanobua, ọ zọ vẹ yọ, ma miẹn otọ ẹre. Ọ ghe ude ne u bu mwẹ ẹre na, ya wa rhie ẹre kakabọ, ya gba okotọ. Mẹ i khian kue, ne ima vbe aghọghọ mwẹ gbe ẹgbo nẹ, ne ẹre ọkpa do rre wẹ iran do rhie ima go, mẹ i khian kue wa owa. A do miẹn ghe Pascal i rre agbọn. I'm alive. So, I kue ne ọmwa ọkpa khian mwẹ obọ miẹn mwẹ ne ọ gho mwẹ. Ọnii vbe ọghọ nii, I will never allow it. Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn o, iye Sandra. Ọ ladian sin. Ọ ladian. Ọ ladian. Dọmọ, wẹ sẹ. Problem rre evba nii. Ẹ worry. Uwẹ iwan egbe 12 kẹkan Jesu gha mwẹ. A ghi vbe miẹn ọmwa dan vbe uwẹ ẹre. So, uwẹ ẹgbẹ nii, I ma wẹ ọmwa dan ma khin o, but emwi ne ima ru vbe Ẹdo, iye Ẹdo, ẹre ne I khin wẹ okpia gha wu, e believe ọghe ma ne ẹgbẹ wẹ ọvbokhan rẹn ọ gbe, ọnii e believe ọghe ima. Sokpan okhuo gha wu, a ta Mẹ ne ọmọ da azẹn. Ẹhẹn. Ẹ kha wẹ ọdọ ọgbẹ. So long wẹ wẹ gba ẹto wẹ ghẹ gian mẹ, wẹ ẹmwẹ na gberra mwa na, wẹ na do ya ju la mwẹ yọ, wẹ iran wẹ do na gba ẹtẹ wẹ ghẹ gian mẹ, a wẹ na ju la mwẹ yọ. My dear, te ẹvbo iran rrie ota wẹ ne u rhie rrie, da ayọn iran rrie ota wẹ ne u wọn wọn. So long wẹ u mwẹ wẹ u mwẹ ku eva, u mwẹ problem. Wẹ sẹ sir, wẹ sẹ odẹ ne u bu mwẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Dọmọ. Ọtẹn Esther rre. Ẹ vbe khama ghi sẹ emwa. Awawa. Ẹ vbe ya ru emwi vbe. Awawa. I danmwẹ ghe yeye. The transport mẹ. Okay. I de ni, dia kẹ vbene I ye. Ọsẹ, mother, why are you walking around? Ẹ ti a wa mwẹ ni. Ẹ ti a wa mwẹ na, those people, I mean, I drive me crazy. It's okay. Sit down. Tota, sit down. What for, eh? Huh? Take a deep breath. Sit down. What's wrong? Ẹ ti a wa mwẹ nọ. Ẹ ti a wa mwẹ nọ, ẹ ma gu ẹwaẹn mẹ rhie ukpo ye otọ. Those people, they are driving me crazy. You just have to calm down. What do they want? I mean, emwi a talk about me, to me, I understand. Instead of those people to be concerned about how Pascal will be buried, all they care about is property. Ni do viẹ ebe owa rre, ebe imoto rre, ebe company rre. I mean. Babe, that's family for you. Okay, can you understand now? That's family for you. Family? Yes. Erha iran o, so you don't allow those things to stress you. Eh? I'm already stressed out. You're stressing yourself, not them. Iran ni any conscience here, huh? Pascal is still lying there. The mortuary, ma bury ẹre. The family, they are after his property. They are, I mean, wa miẹn emwi ni ru mwẹ, ọsẹ mwẹ. Babe, calm down. Ma do gha miẹn emwi ni ru mwẹ. I understand. You will pity your friend. You know I don't like this. I never bargain for this. It's okay. You and I know I never bargain for this. Can you stop? Babe, Ose. How can I face these people alone now? Please. How can I face them alone? Calm down. Eh? I know you. Nobody is showing me mercy at all. Nobody is showing me mercy. Babe, can you stop? They want to tear me apart. Vbe a wu nẹ, vbe a wu nẹ, vbe a wu ọsẹ mwẹ, vbe a wu. Vbe a wu nẹ. Stress egbe, eh, family. You're stressing yourself. You don't have to overthink all these things these people are doing now. What stress egbe, eh, yan? Eh? Just calm down. Emwi hia. Ẹvbo vbe ọrọkpa yeye. Ẹghẹ Pascal na ra gbian mẹ te a wẹ na da mẹ. I ma blame ọmwa rhọkpa. Amẹ ne ọ rre owẹ na biẹ egbe vbe oghogbo. Emwi ọlọghọ si tọlẹ mẹ. Babe, you know I don't like this one. Problem rọ. Wa viẹ vbe rẹn like ẹre nian. Emwi mẹ nọ sẹ emwi ye ru na nia. Don't be even dey give me man na nia. Eh, I'm all alone. I'm just all alone. Will your cry bring him back? No. You're just stressing yourself and you develop headache. Eh, just calm down. Eh, Ose. It's okay. Eh? Everything will be fine. All right, Ose. Ori mẹ nọ. Hello. Officer, Ikpaghe gateman ne ọ ma i na call you. How far? Okay. Lahọ, emwi a rinmwian wẹ, wa release ẹre mẹ. Because ne ọ wa ya rre custody owa na, e gate ni ọ wa dey open vbe ọnii. Emwa ughughan you like compound. I and my family, we don't feel safe anymore. Ne u la ne uwa release ẹre ne ọ dee. You can still go on with your investigation, but ne u do take care of your duty post ọghẹ. Okay, okay, wa release ẹre. Ọ ma, wa wẹ ẹse, wẹ ẹse kakabọ, wẹ ẹse. Wẹ ẹse, I really appreciate you. Ọ ma nọ, wẹ ẹse. Okay. Bye. Officer, wẹ ẹse. I really appreciate you because the gate man, ọ khẹke ne a release ẹre, ọ sẹ ne ọ la release ẹre. Gate na wa do dey empty since. Ọmwa rhọkpa i rre evba ni. People just walk in and walk out. Nobody to even monitor them. So, yeah, we must stop the investigation, but let him just be in his duty post for now. But as for the maid, we don't even have custody. It's all right. Problem is wrong. Ma ru vbene u khare nẹ, gate man ma zọ ọkọ nẹ. But u ma miẹn that house help ni. Until we are done with our investigation, ọ wa rre custody ọghe ima. I have no problem with that. Anyway, you will hear from me. Oh, what's it? Una hear from me. What's it? Una release the gate man. Ẹ suspect, ẹ nene gate man vbe. Ẹ vbe na ya mu the house help. Ẹ rẹ ya mu nọ na. What's it? Una release it. Well, for your information, madam, I'm doing my job, and I don't have any right to take orders from you. I am not asking you to take any order from me. Ovbi ovbi je wọn wo. Ọ sẹ ne na involve. Anyway, accept my sympathy for that. But let me tell you, ma gha finish investigation ima nẹ, a khin na the prime suspect. Besides, a madam, ọ wẹ ne release the gate man. Oh. Ẹ na release ẹ. So I don't have any order to question her authority. Okay. Anyway, madam, you hear from me. All right, well. A rhie kere rhie, te kisa kisa ma iwinna. Wa wẹ na sẹ obọ. Abẹ wa, u ma kpa wa ya wa ya koko ye. Which means, wẹ emwi ne u ru, wẹ emwi ne u ru dẹ, wa gbe ẹre nẹ nian. Wa wa tuẹn ne uwa rriọ ẹre, wa ye mudia khẹ ẹre. Ọmwa wu, a ma miẹn otọ ẹre, a gha arrest ọmwa, uwẹ na release ẹre. A wu u ma ọkpa ma ẹfa, u ma ọkpa ma ẹfa vbe na ye na. E police a rhie ẹghẹ ye ẹkpo nẹ, ọ hẹ wẹ vbọ. Okay, madam. E boy do azẹ emwa na. A gha mu na rrie police station, a zẹ obọ. A gha mu na rrie police station, a zẹ obọ. Ah, dọmọ na i ghe da yi vbọ na. Ọ ma si iwinna, ọ ma si ugbo, ọ ma si ẹki. Eti wa gbe nẹ owa na, ọ na wu. A ma miẹn otọ ẹre. A gha mu na madam wẹ na zẹ obọ. A gha mu na madam wẹ na zẹ obọ. Oghe wa ta, a miẹn otọ ẹre o. A miẹn otọ ẹre. Iye mwẹ, ugbo mwẹ ne khin vbe agbọn. Ẹ i mu ọgbọ ọga, ọga ne ọ vbe miẹn na la, ugbo ne khin vbe agbọn. Beka giọan giọan, ẹmwẹ iran te gbe iran ọlakpa, te gbe iran police. Mu iran do a biẹ ọmwa wẹ, ba vbe ima kpa ma eva. Ba vbe ya siẹn mwẹ. Na you no be me, sir. Kpian, kpian. Bọda mwẹ gbe. Na wa o, mẹ wẹ na khin na. Beka giọan, iran te gbe iran police, ọ wa gbe mẹ sin. Mu yo ya ya obi beka. Ba vbe ima kpa ma eva. Mẹ obi wa vbe wo. I gha miẹn wẹ imẹ ọgbọga, mẹ ọgbọga, wa do gha gbe mẹ ba ẹre. Huh? Ivun ma gu mẹ te mwẹ. Understand o? U miẹn kue nẹ, emwi ne u miẹn vbe gbọn vbe iye mwẹ. Ẹ, miẹn kue nẹ nia. Ẹ ka miẹn nẹ mọ vbe mọ ọmwa gbagbẹ. Wẹ miẹn kue ya na zẹ uwẹ obọ. Emwi miẹn kue, emwi kue, wọ kẹ kẹ mẹ hia rhie emwi yọ evba ne wẹ vbe wu na nia. De wẹ ghi ọzuọ, wẹ ghi ma miẹn kue, wa do gbe do to de miẹn kue nia. Gbe ku uwẹ mu rre gbe otua. Wọ khian wu. Ah, uwẹ wẹ ye ye. Gate man, wọ khian wu. Get out. Wọ khian wu. De gbe wa wu emwi na, gbe wa rre. Ẹ ma gbe mẹ eva, ọ ma ye sẹ ne ọ ya rhẹ nene ni. Ọ ma sẹ ne ọ ya rhẹ. E tu ya fẹ, okhuo te mi sẹ wana, tu ya fẹ wa ya gba rre fẹfẹ. Ya kpa rre gbe, wẹ ma kpa, ba ye, ba ye, a fẹ oja ye wana. Du wẹ ghi mọ bọbọ, de ne egbe kan baba. Du wẹ mọ bọbọ. Mẹ bọ wẹ wa. Ede ne egbe ikun wẹ baba. Ana mẹ wa kọkọ a dia wẹ, a mu kọkọ pian, kọkọ ọgbo vbiẹ mi. A vbe sẹ a. Ẹ wẹ a die, ẹ wẹ ọgbo vbiẹ mi. A vbe sẹ wẹ a. O sẹ, a mi ya sẹ bo si kpalọ. A mẹ wa de mu asẹ. Mọ police nọ. Ọ kẹ wọ, wọ ya wọ ria, wọ gbọtu na, wọ ya gbọ, wọ gbọtu ni. Wọ yo bọ wẹ wọ ria. Wọ yo bọ wẹ wọ ria gate man. Egbe mẹ wọ nọ, wọ nọ wu wu nẹ. Ha? Wẹ do a rrie ra, wẹ gbu na nẹ. Ẹ dia gbu na nẹ wa. Wọ gbẹ, ẹgbẹ na kan na. Wọ gbẹ. Wọ si uwu ne ọ gbe ovbi ovbi iye mwẹ. Ẹ, mọ sẹ, wẹ hẹ, wẹ mẹ hẹ gbe na nia. Ya ka mia. U da wọn. Wẹ mẹ hẹ gbe na nia. Ma sẹ. Ẹ. Yes, u ma sẹ. Ẹ wa ta. Ẹ. Wẹ ne gbe wa gbe. Eti nọ, eti, ave de ni yu eti. U ye wu. Ya fi. Eti ọ khian gbe uwẹ. Eti ọ khian gbe uwẹ. Eti ọ gbe uwẹ gbe. Eti ọ khian gbe uwẹ. Nene nọ, nene eti ne ọ gbe iran vbe ẹgbẹ nian, ọ zẹ ghu re, ọ zẹ ghu da. Ọ fo nẹ nian. Ọ fo nẹ, ọ fo nẹ. Rẹ emwi ne u kpa. Wọ ya wa, ọ biẹ hẹ mọ. Eti na gbe. Wọ biẹ. Ikhu emu wẹ, wọ tuẹn kere wẹ do agbọn yẹn na. Hey. Bo ya la. Emwi ne ọ gbe ovbi iye mwẹ gualọ. Ya miẹn ọnii kpa. Uwẹ vba ẹ. Ye go sit down. Wẹ ma e. Go sit down. Wẹ e nene vba ẹ, wẹ ma e nẹ, dia gbe na kan. Ime wu na yọ, ọkọ wa mu, ọkọ mu asẹ ya rrie yọ. Idiot. Ọmọ kẹta ye. Wẹ ne ovbi ju ẹfe ne uwẹ vbe ya rrie ọghẹ. Ọkọ, ọkọ, bana o wẹ na gbẹ. Ọru a bi wa. Ọ wẹ na wẹ ye. Ọ wu sọ egbe. Social media. E social media. Ole bike. Ọ ghi khian mu passenger. Ọnii na wẹ irẹn dee, irẹn ku owa ladian dee ne irẹn ya mu ẹkpo ne ọ ru owa. Ọ na ru ke ẹkpo. Erha ukhian ya mu uhunmwu ke gate na. De u ma na ru ẹwaẹn. Enu wa miẹn egbe vbe iye mwẹ, ma na ghi wa ta. Wa miẹn ẹkpo ẹdọkpa. Wa gbe police na sẹ wẹ nu adi. Wa ko na ni oto ya, wọ suọ na. Wọ suọ na, wọ mẹ ne gbe na. Ezu ọ la wẹ egbe. O na gbe mẹ, agbe na gbe mẹ, agbe na gbe mẹ. Ṣùgbọ́n wa mẹ nọ. Obọ ne ọ du wẹ, wẹ gbe kun wẹ yi na. Ọ, wẹ ma miẹn. Wẹ ma dẹ miẹn yeye. Wa e miẹn kue, a e gbe uwa. Vbe ya re, vbe ya fe ya re, ya kpa nẹ. Ọ, ya kun na te da, wa gbe, I rhie nuẹn o. Ba tẹ mẹ ya re. Wa mẹ. Wa gbe, I rhie nuẹn. Wa mẹ, wa mẹ. Wa mẹ nọ a rhie mẹ. Mu amwẹ wa. Wa mẹ nọ a rhie mẹ. Ha? Uwẹ rre dukua yo te do gbọtọ, uwẹ do ye egbe ya bọbọ mwẹ. La ke de go. Mẹ ye egbe bọbọ wẹ. A wẹ te wa na ya. I ma miẹn ma vbe ye egbe bọbọ wẹ, ne egbe ma khọ na ma ye. Ayu wa. E gate man for that matter. Wa zu wa. I rhie nuẹn. Idiot. I rhie nuẹn. Uwẹ, de nu mẹ. I rhie nuẹn. Uwẹ mẹ nọ a rhie mẹ. Uwẹ mẹ. I rhie nuẹn, mọ ku wa. Arhia. Mẹ wo te, wa igbe ya gualọ mwẹ. Nọ re, emwa ya fẹ kpa nẹ, ima kpa. Igbe gualọ mwẹ. Mẹ khian rhie nuẹn, mẹ mu amwẹ wa na. Idiot. Azu wa, gbe mẹ khian rhie tie, I vbe rhie tie, I vbe rhie emwi yuẹ tie, u vbe wọn. U fua ya vbe ẹdẹ. Ẹ ke gbe ọkhọ mwẹ. Ayan, ayan khama yan police do gbe mu mwẹ, yan do gbe mwẹ. Ayan gbe mwẹ, I wusa. Bọ avbe akhuo na. Oye, ẹ te gbe wa wẹ. Na ya se wa se. A ghi nọ ghi wo. Ha? Ẹgbọn ki ma. Ẹgbọn ma ki ma. Ma gẹrẹ ẹ, ma gẹrẹ ẹ. Pardon. Koyọ. Epa ghẹ Aibọkọn, ọ call mwẹ. Ọ wẹ ebe ọghe property ọ gha re owa mwẹ, ne ọ na la owa wa, ne ọ na viọ ẹre, ebe ne ọ guẹ, ọ wu wa miẹn ọre na wẹ, vbe ọ sẹ egbe ọnii rre. Ẹmwata nọ, ẹgbẹ wẹ ne ima miẹn ẹre, rhunmwuda ebe ni, ọghe ọtẹn ima ẹre nọ. Uwẹ, ebe ne a ye vbe kha na, ẹgbẹ wẹ ma sẹ rhọkpa. Uwa, ebe ne ima gba emwi rhọkpa yeye. Rhunmwuda wẹ, emwi hia fẹ nian wọ mwẹ, a gu nọ viọ ebe rre. Ya sẹ egbe otọ ne ọtuẹn ne ọ diọn sign nẹ, vbe hia fẹ vbe ẹghẹ ọ na do, iran wẹ na vbe hia fẹ rre. Rhunmwuda wẹ, a do hiere. Awa. Emwi hia fẹ, receipt ẹre hia fẹ, ọ wẹ na viọ rre. Ya sẹ egbe owa na, rhunmwuda wẹ owa na, vbene ya ta, iran ta a khian, ne u rhie ọmọ ni ma rhie a dee. Erriọ nọ. Uwẹ ra? Ebe ni kẹ ẹ i ma do viọ, u ghi la owa, ya viọ gie ima. You guys are not serious. Wa ma rẹn ne uwa ta hiehie. Ọ gha re uwa gualọ ẹre, no problem. Mẹ wa vbe mu egbe. Ẹn, I mu egbe rhunmwuda ne izigha khẹ vbe ẹgbo, ẹn, ọnrẹn ne ọ khian wa gbọn ẹn. Oh, eba mẹ understand. Yes. E Pascal, a ma he hẹ ẹre. Iwinna property ọ mu uwa. Ọna, ọna uwa ru. Ne uwa gbe imẹ khu ọmọ fi ada. Ne I viọ property, viọ ebe ọghe, document ọghe property ọghe, ne I viọ ne uwa. Erriọ nọ. Uwa mianmian ghẹ e Pascal mwẹ ọmọ. Uwa mianmian. Ghi miẹn biẹ ne Pascal. Wa rẹn ọkhẹke ne uwa rẹn wẹ, vbene uwa miẹn mwẹ na, I ma rhie oko uwa la owa. I am legally married to my husband. Ẹmwata ni. So for that, I have every right over my husband's property. Awa, oghe ni ghi. Vbene uwa i gualọ ẹre na, vbe iwinna property ọ gha ru imẹ mu, ọ mu uwa. You guys will hear from my lawyer. Ọma. Huh? Yes, you will hear from my lawyer. Vbọ sunu yi? Ọma. Ọ na sẹ wẹ na gbe Pascal. Ah, uwẹ. Ọ na sẹ wẹ na gbe Pascal. Ah, sẹ, sẹ, ya gbe gba sẹ. Ọdiọn mẹ rhie ukhu ọvbokhan. Ọdiọn mẹ rhie ukhu ọvbokhan. Na uwa ma na gbe property Pascal rre. Ọ na sẹ wẹ gbe Pascal. I ya viọ obọ khuẹ, ọ ya sẹ ye uwa ru. Ẹhẹn, uwa so nẹ. I ya viọ obọ ye, ọ ya sẹ ye uwa ru. Uwa so. Eke ne ọdiọn na rhie ukhu ọvbokhan, wa miẹn ẹvbo na mianmian. Mianmian obọ uwa. Ọma. Wa mu egbe. You will hear from my lawyer. Ẹdọ nọ. Yes. Ma mu egbe. You will hear from my lawyer. Wa mu egbe. Ma mu egbe kakaka. I ma ku uwa ladian, uwa na ru. Ọni mẹ. Wẹ. Epa. U ye eti ya kpọtẹ mwẹ, eti. Epa. Wẹ. Wa mẹ miẹn emwi rhọkpa. Wa mẹ miẹn emwi rhọkpa. Wẹ ha mu uwa. Eh? Ne ọ yan ẹmwẹ gha rhie kpugbo, ne ọ ma yan rhie kpe court. Wa, ku uwa kọ ka gbe ẹke ne ọ gu uwa uhunmwu na ya rre. Wẹ mu egbe ne uwa lẹ, wa ye court. Ma yo. Wẹ mu egbe wa vbe a ye gha emwi property. Ma yo. Huh? Ma gha yo. Wọ́n yẹ hu mi. Vbe ẹmwẹ ovbi ima. Wọ́n yẹ hu mi. Wẹ hu, wẹ hu, wẹ hu. Wẹ, Pascal, wa ma he te emwi na hia mu Pascal otọ. Wa ma he te emwi na hia gba ọghọ ọmọ nọ sia ẹ. Ọ na si ẹmwẹ na gbe Pascal, wa na de, wa do e. Wẹ tota ẹmwẹ na ni Pascal ra agbọn. Wẹ tota ẹmwẹ na, wa sẹ yọ, sẹ yọ wẹ. Ne uwa rhie ọkpọ gbe wa agbọn. Ne uwẹ Pascal na tuẹ wa khin. gua ma. E Pascal hia tuẹ wa ya khian, wa miẹn. E Pascal hia su wa ya, ọ su wa, ọ su wa vbe Dinoke, wa miẹn. Wẹ wa ya vbe obọ ogun ne ọ gbe Pascal, e Pascal tu wa ya gbe. Ku wa kọ ka gbe, wa ya lako lako ne evba gbe. Ẹyọ nọ. E property wa ma sẹ, wa ma sẹ property na, wa miẹn, uwa yo ghe property. Wa dia khẹ mwẹ. U ma tie rre guẹ. Wa ma ye pala na baba. Ọ ga wa na ye. Ye tie police rre aro, wẹ fi, wa kọ mwẹ rre. Tie rre. Tie ọ na kpẹ rre. Tie rre. U yan kẹkan. U ghi ya rre emwi wẹ. U ghi ya rre emwi wẹ. U rre emwi wẹ ye owa na rre. Wa ye vbe Pascal nọ kha kẹrẹ vbe orhiọn otọ wa vbe do. Ha? Rhunmwuda ovbi ẹfe kherhe ne Pascal fe, ọ wa na gbe, igba hia su wa ya ho. Wa miẹn. Ovbi ẹfe kherhe. Wẹ. Ovbi ẹfe kherhe ma gie sẹ ya. Ajo mama o. Ọ wẹ ovbi ẹfe kherhe. Ajo mama. Ọ ma to ba ẹtẹ vbe nọ ki, ajo mama o. Ere kura dia. Ọ wẹ ya fili ma ladian wẹ. Ere ẹgbẹ na ki ma rre. Ẹgbẹ ọ ki ma rre. Kọtọ bu wẹ rria. Oko. Ẹgbẹ ọ gi uwẹ rre. Gie a kpa wan, a ma emwi ne ọ ya khẹ egbe okhuo na. Gie a kpa wan, iyọ ni kpule lọ ọtẹn mwẹ. Ebo ne ọ ya rre ovbi ima. Ẹdẹrọ, ọ wẹ due respect. Ọnọna ya. Ọ wẹ you are here for him. Ọ wẹ you. Ọ wẹ guys. Wa here for him. Ọ wẹ court. Wẹ khian mama. Iyọ ni kpule lọ ọtẹn mwẹ, okhuo na ta khian. Rhunmwuda okhuo na khin. U do ghi ye school kherhe, ọ gha zẹ ne ebo yan mwẹ. U na gbe eti, u na ya gbe ọtẹn wan. Ọmwa ne ọ ye eti gbe ọmwa wa, ọ ye vbe yan. Ọ te ma sẹtin te emwi ne ọ miẹn vbe imina. If they give you that, we give them that. Wọ́n náà gbé nonsense. Huh? For crying out loud, you have, if that's how they want it, you give it to them. Wọ́n náà gbé nonsense. Ah, iran push uwẹ gbe nian. You have a child, for crying out loud. Iran ya tu property, property. Where do they want you and your child to go? They don't want to understand. What kind of nonsense is that? They won't want to see me. They just want to chase me and my child out of this house. I mean, I will take over my My friend, they, you know, you sue them. Sue them. Of course. You have every right to sue them. Why not? Wọ́n náà gbé mi. Ẹni na wọ́n ta fi mi suffer jù nẹ. Ọmọ wa ghe rhunmwuda wẹ iran rhie aro mi mẹ, ẹ mẹ ti sunu na. Mẹ. Iran setting. It can't happen. Don't tell us, no, yagbe, yagbe, don't tell. What nonsense? Yeah. It's not their house. Those people are taking advantage of my, because I'm quiet, they are taking advantage of it. No, you don't have to be quiet. U quiet gbe. This is time for action. Wọ́n náà gbé mi, iran push uwẹ gbe nian. Okay. Na wọn, na wọn, na wọn. Iran zeke yo wa o. Wọ́n náà gbé nonsense. No, the thing is so painful. You have a child. Ye na nia, ye ne ne. Every day, iran zu kọ gbukọ. Eri ọ ka gbe iran kha e. Ka gbe nọ mama. Wọ́n kẹ ka gbe kẹ property. Ina sẹ. Ina wẹ wa ma ru ẹwaẹn. Ina wẹ wa he su wa ya to. That's it. And I mean it. My girl, u keep quiet gbe. You know what they lenient na? I'll be too lenient with those people. That is why. No, now. And you're too quiet and they push you, iran push uwẹ gbe. Huh? Anything they deserve, what they need, re ni iran woto woto. Of course. Wọ́n náà gbé nonsense. Mẹ mu egbe iran nẹ. Ma ru ẹwaẹn. Because the way they are behaving, sir, it's as if wẹ iran wọ bọ owu ne ọ gbe Pascal. Iran guan vberriọ, and did you send them out? True, wẹ obi a na rrọọ, eh? E Pascal tie ya gbe. Mẹ tie lawyer imẹ nẹ, they should wait. Iran hia, iran should go lian o. My dear, epi iran miẹn. Tama gate man, anytime they step their feet in that gate, ne iran ku iran, ne ọ ku iran werriegbe. Ne iran dede like compound na. Of course. They have their own house. Let them go there. Kevin Osimhen. Shameless people. Owa mwẹ ne ma kho ugbo nian. Pẹpẹ, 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 pẹpẹ. Ọ khian too much gbe nian. Ni ma na ọ rhie ukhu ọvbokhan. Ghe mwẹ o. Huh? A family down. Gbatusi. They are so shameless. Shameless people. Shameless. Hey, me gbọna de osa. Ina walking out of my life, get, yes. Police aro wa, and I meant it. That's your family. Police aro ya. Good. Wọ́n ma vbe care about ọmọ ne ọ si ẹre agbọn. They're taking your quietness for weakness. Think about okay, we and how we make bed. All you people care about is his property. Imagine. They are not concerned about okay, but here take care of ọmọ ne ọ biẹ hẹ. But here we make bed. Iwinna ma mu iran. Ẹ do viẹ bọ wa rre, do viẹ bọ tọ rre, do viẹ ẹnẹ rre. Iya. Ina wẹ, enough, enough. Ọbẹnike rhie ọghọ nian. This time around, I'm ready to give it to them. Useless family. Huh? Ekhue dẹdẹ mu iran. Oh my God. Ẹgba tosi ni sẹ kha wẹ na ọmọdọ. Ẹgba tosi. Down. Ẹ ma blame iran sẹ mwẹ. Mẹ ma blame egbe mẹ, egbe mẹ mẹ blame because I have been too lenient with these people. That is why I try rubbish, you know. My dear, you have to sue them. This time around, sue all of them. Back to back, oto, oto. Yes. Ọse mwẹ, vbọ ye? Officer, mẹ ye ẹse. Officer, lahọ o. Lahọ. Mẹ a rrie owa. Lahọ o. Ọ mwẹ anything ne u tama mwẹ ra? I've told you countless times. Yeah, you told me I do issue me. Don't disturb me like that. How will women? Eh? Don't I have the right to advise you? Erha u kaba behave dẹ, erha uwa ru dẹ, wa gu wẹ guan wẹ ghe odẹ ne ọ khẹke na la vbe emwi, uwẹ ne uwẹ ru gban, wẹ vbe ne u ta rere ọ khian ye. I te advise you as your wife. Fine and good, Ọvbokhan, you are my wife, but allow me do my thing. Just allow me, it's my business. I can't allow you to do your thing or do it the way you want, vbe egbe ma ta na na. Ah ah, wẹ vbe yẹn imẹ at least u vbe listen to imẹ vbe tama uwẹ. Uwa I made a mistake ne wa ba na nia, at the end of the day, u do cast the blame on me. Ẹghẹ na da wẹ, wẹ khan gha ye before ke a wẹ egbe yan na na. You know what you are about to do is not right. Baby, can you just go inside? Have you wala wo? You are disturbing me. No problem. The megiri matter wẹ wa ye there, you wa ye. Ọmọ agu ẹguọn, wo nu listen. You always remain adamant. Don't worry, hear me out. I know what to do. I know what to do. You cannot do anything. I cannot do anything. Honey, you are daring me o. Just go inside, please. You are daring me. Have you over? Uwa wẹ na miẹn wẹ maybe you be Superman. Ẹwẹ. I no fit do anything. Ovbi ọta piapia kherhe emwi na. Ọ wa etu kẹlẹ, I wa de, ọ vbe sẹ, ẹko sẹ 100 naira, I will put am for your food. U lo vbiẹ wa no level. I said go inside. I will go inside, but u must work with my advice. Anyhow, I no fit carry you with me. Dey calm down o, ọvbokhan wẹ ihin. Can't do anything, my foot. Anyway, cashier na rẹ kpoti na wan, na ni. Eti ni mu ẹre na sọn, that new one, ọ gha na gbe nẹ. Ima na ye vbọ, ima sa na ye kẹ. Si ọni, ẹ wẹ sotọ. Ni mu ẹre na sọn, ọ nọ na. Gie atọn. Fast. Ka drop one and la. Yeah, yeah. Get it. That's interesting. Any officer. Yes, officer. Anyhow, anything. So, wẹ vbe gbe evidence vbe iran na, u na wa ye egbe a rrie oya wẹ sẹ emwa na. Do you know you are very stupid? Wẹ, anything could have happened to you, wẹ, and nobody will ask. Sarge! Sir. Over my husband's death, wa fi wi mẹ tobọ imẹ. Mẹ a mẹ te gbe ọdafẹn mẹ. It's all right. Problem. Madam, madam, respect wẹ gbe. Madam. Move. Eri mi o. Girl, woman, at a time, eh? You go along with her. You better step back now. Yeah, come here, auntie lawyer. Ya ro aba worry. Focus on this. Can you fight me? Why you ask me to be the station? Why we want to, but I want to arrest. Why you die? Madam wey be say your husband die. Why you arrest her? Ah, kẹ mọ wọn fẹ yọ ọmọ sọ ẹ. Ọdọ mọ mọ na wẹ wẹ ọdọ vbe a ni yẹn da vbe. Jọ wo wo se so yẹn da. Go go le gbe do. Wo ite wo bo bo kan na gbe vbe station. Jọ a wa wa gbọ. Wo wo. Wa wa gbe. Wa gbe. Ah, policeman, why you want to talk? Woman wey be say your husband die, because you arrest her, you too. It's too bad o, it's too bad, not good o. It's not good o. Ah. Great king, mo ba ya ti lawyer yẹn. Eh? Darling, sweetheart, hello. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hip, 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 hooray! Happy birthday, mommy. I'm okay. What's wrong? Mommy, you okay? I'm fine. It's your birthday. You are really okay? I'm good now. Let me beg you now. Happy birthday. Happy birthday, mommy. Happy birthday. Happy birthday to me. Yes, it's your birthday, and I have a surprise for you. And meanwhile, we're shutting down this state today. You don't have to wear now. But today okay, mommy? Yes, I'm good. What's your name now? Mommy, go get dressed. Let's go. What's your name? Oh, you know what? Fine, I'll go and dress so that we'll go out. But then, Akinlatan, I think I would like us to pray. Don't worry, we'll pray. And room. For now, we are here. Now. Oh. Happy birthday, mommy. Happy birthday.